kvöld á Suðurland FM. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Já, við erum komin að fyrsta viðmælandakvöldsins. Það landsliðsfyrirliðin í körfuknattleik Hlynur Bæringsson. Komdu blessa og sæll félagi. Ertu þarna? Ég hér. Já, blessaður. Hvernig hefur það? Ég bara ljómandi. Já, herðu, þú ert nú væntalega að horfa á landsleikinni eða ekki hjá, hjá fótboltalandsliðin okkar? Jú, mikið rétt. Já, já, og hvernig finnst þið svona að þeir standa sig hingað til? Bara þetta ágætt, þú hérna, vonandi nú bara klára þetta í restina. Já, nákvæmlega. Það furðulegt ekki mér að horfa á þetta sem þetta en já, sem engin áhorfendur þannig. Mhm. Það náttúrulega skrítið að vera ekki með áhorfendu fyrir fram að sig. Já, í gegnum tíðina, kannski í landsliðsferilinu þínu, þá þú hefði ekki upplifað svona fáa áhorfendur svona áður fyrr í körfu boltalandsliðinu? Jú, það með ég hef ekki bara með landsliðinu, þetta bara svona með félagsliðinu í Kanada, þá hefði bara fámennt en góðmennt, sko. En það var aldrei sem bara engin. Já. Það var alltaf ekki ykkur fjölskyldumennið sem ætti. Já, nokkvæmlega. En það eru heldur betur breytti tíma núna og já, þegar þú byrjaði með landsliðinu á sínum tíma þá sástu kannski ekki fyrir að þið ættu möguleika að fara alla leið þarna já, til sem þetta í Eurobasketi í fyrra, lokakeppni. Nei, nei, alls ekki, það var ekki orðið markmið sko, fyrir nokkrum mánuðum sko. Mm-hmm. Þannig að það var ekki minn aldrei, þetta vonaðist maður til þess en hérna. Meina, bara þegar við byrjuðum eins og voru reglutann í Gauris að ennþá erfiðar að komast á Eurobasket mm-hmm. Já, við bara já, við þorðum alltaf vona lengst á mínu ferli Já, nákvæmlega og já, það nú ekki vera núna þegar þið spiljið þá nú bara full höllin orði Já, já, þetta breyst mikið sko, öllulegð í bæðinu það og þetta umgjörð og bara frá sambandinu og hérna og bara hefur allt hefur breyst til batnaðar frá hérna Það ég byrjaði, sko, þetta rosalega langt síðan, það lítið, það 99, þessu leikur var, held ég, frekar en 2000, þannig það margt breyst og eiginlega allt í batnaðar, myndi ég segja. Mm-hmm. Og, já, hvaða höfðingjar voru þarna svona, þú væntalega það ekki fundið fyrir smá svískrekk þegar þú komst þarna inn í hennar hóp, þá voru það ekki svona, já, ef maður slettir ákveðin legend í landsliðinu á þeim tíma? Jó, það svo bara eins og margir einn þegar komin í landslið, þá hérna voru þarna hetju sem ég leit mikið upp til, mm-hmm. ekki nákvæmlega hvernig það var, sko, í hérna. Fyrsta hópnum, það var til dæmis sem manna Teitur Örlíksvar hana sem ég held alltaf mikið upp á og Heppi Arnars, Gummi Braga Henni Haug sem ég að spila með síni hans hana mm-hmm. Hver eru fleiri, þetta var mikið af bara fóttum guðurinn sko mm-hmm. og svona einmitt alltaf skrítið þegar maður tekur þetta skrifa upp að spila manna sem það lítið upp til mm-hmm. og þetta voru allt saman bara minnst góði guðar og voru tilbúin að tala við manna og leipina manni En já, það allan að núna framundan, þið eru búin að taka núna tvo leiki undakeppninni og já, tveir góðu sigrar framundan eða ekki, það svona leikur gegn, má segja, sterkasta liðinu í riðlinum Jó, belgjarnir eru sterkastir, þetta fyrir fram svona erfiðasti leikur riðl, það spilum við þeim á útveli og já, það verður mjög erfitt, þetta belgjarnir algjör toppjóð í körfboltanum og Það verður mjög gaman samt sko, það verður flott höll og verður vonandi bara mjög góð stemning, mikið stemning. Uh-huh. En já, svona, já, nú hundraðasti landsleikurinn framöndan, þegar þú byrjar landsleikur 99, áttur þú vonað þú verðið svona, já, lengi að í landsleikinu? Nei, ekki það ég verður að hugsa það, en meni, ég kom fór í liði 99 og 2000 og svo var ég ekki í því nokkur ár eftir það sko. Uh-huh. Þannig að ég grunna það sem aldrei, þetta fæstum grunna það við byrjum Þetta útrúlega svo mjög skemmtilegt sko, það miklar hetjur sem margir sem mönni sem spilaði með þeim eftir ég var að byrja eru þeir sem eru í náðspilu 100 leiki uh-huh. og ég veit ekki hana, mér setur svolítið skemmtilega staðrænd að hafa náð þessu. Já, nákvæmlega. Og já, það náttúrulega, þú ert komin heima að spila, þú ert búin að vera úti í atvinnumennsku hvað lengi? Sex ár held ég. Já, og ekki svolítið skrítið að vera komin aftur að spila á Íslandi? Jó, ég svo ekki byrjaður, ég ekki hann búin að mæta eins æfingu en það verið ábygglega mjög skrítið en allir svona hraði og svona tempo í kringu bolti held ég að maður er svolítið, kemur til að taka mig tíma aðlega stík, bara allt annað umhverjum ég vanur og hérna, já, það mun taka tíma hérna aðlega, þannig að það verið gaman líka, sko, það verið bara mjög
mjög gaman held ég að byrja að spila bæði með á móti mönnum sem að þekki vel og stöðuna sem að þekki vel þetta verður bara mjög gaman sko og já, síðast þú spilaðar á Íslandi þá varstu þið ekki í Snæfell? Jú, þá erum við með starf 2010 Já, þannig að nú ertu komin í stjörnuna og allar að þekki að reyna að lifta titli Ja, það væri óskandi, það gengið til sko ja. Það væri, það alltaf stefnan hjá sem löstum og hérna Já, hver veit, það þarf kannski eitthvað að falla með okkur til þessu verði, maður veit aldrei, það hefur gert áður, það er þetta fyrir lið, réttum tíma. En já, þú og Jón Arnór Stefánsson, þið heldur betur kunnið að setja alla á hliðina, þið eru báðir konir hérna núna heim til Íslands og já, það verður nú gaman að fylgjast með ykkur eigast við í vetur. Já, ég meðan í herbyggjunum, ég byrjaði að trufla hana þess og þess að Rugla haustum ánum fyrir þetta, þannig að ég byrja að vinna í þessu strax. Já. Nei, við svo mætum svona ekki mikið þessu smá vellin sjálfum, við spilum með þessum stöður en auðvitað verða það gaman, það verður mjög sérstakk. Og hann svolítið hefur verið okkar fremst í fórboltamaður, öll þessu ár og líklega okkar besti frá upphafi. Og hérna, já, það verður bara gaman að klást við hann, sko. Ég slakka ekki sérstaklega mikið til þess, þannig að hann ótrúlega góður. Ég mun betra að hafa með sér í liðina móti. Já, En já, framöndan miðvikudaginn þá stórleikur og já, þetta þetta ekki útileikur eða var það heima? Já, útileikur núna. Jú, við erum úti hérna, úti núna. Og svo náttúrulega komið hérna heim næsta heimileg gegn Kýpur 14. september og það þetta ekki nauðsynlegur stuðningurinn? Bara öllu máli og ég held að sé bara bæði fyrir okkur líka fyrir fólki bara, þetta útrúlega orðið gaman og þetta bara skemmtinn og ekki hérna, þessi hérna körfubolta heimur eða fjölskylda, þetta bara fínt að eiga eitthvað nokkuð svona moment árið sem við erum í sama liði, það ótrúlega gaman og síðan getum við að fara að rífast eftir það á tímabilið, hverju sín hóðning, hverju sín liði En nú ert þú, Jón Arnór, væntanlega að fylgjast með já, landsleik Íslands gegn Úkraníu og já, ef að þið mættu núna að kalla eitthvað inn á völlin, hvað myndið þið að segja við þessa leikmenn hérna inn á vellinum? Hvað myndið þið að segja? Ég fengi valið, það myndið örgulega bara að segja og ég hef ekki hundsvitað á því, sko, Nei. Hvað ég ætla að segja, en það var ekki best bara að sleppa að ég gefa þeim okkar ráð í einhverju sem ég veit ekki en allir myndi ég bara gerir næstum þannig góða ströma, gangi vel eitthvað hannig, en það ekki taktist þenni þannig, ég get ekki hjálpa þar. Nákvæmlega, en þið eru allan að klára í leikinn á miðvikudaginn og já, það allan að svona líkur að því að þið getið tekið það ekki sterkt lið belga ef að þið verðið tilbúnir í leikinn? Jú, það svona svolítið gangi upp, sko. Það alltaf, við erum ekki konum þannig, það við höfum meiri trú að því en ofta að því, sko. Og hérna, já, við sjáum bara til, það getur vel verið. Hlynur Bergsson, ég ætla að leifa þær að fara inn í fótboltaleikinn aftur og bara bestu kveður og gangi ykkur sem allra best og áfram Ísland. Takk hérna fyrir það. Takk sem leis, blessaður. Á, bara. Já, Hlynur Bergsson í fullum undirbúningi fyrir landsleikinn á miðvikudaginn kemur og það einmitt gett belgum útileikur og hann verður hægt að fylgjast með hann í beinni á RÚF. En svo spilaðir heima einmitt gett Kýpur 14. september unnu Kýpur einmitt þarna úti. Og já, þetta fljótt að koma upp að gera veita þeim stuðning. En já, nú körfubolta í bili og fyrir þá áhuga sama sem eftir að tryggja sig miða á heimaleikina sem framundan eru, það inn á tix.is. En já, næsti viðmældi kvöldsins, hann verður frá Rio í Brasilíu, þar sem að já, fimm keppendur eru að keppa á Paralympics og Olympíuleikunum og hann Kári Jónsson, þjálfari, verður hér á línunni innan skams fari ekki langt. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Svona hljómar Suðurland. Þetta Suðurland FM 963.